Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ines Mawada Arohmah dari kelas B19C, NIM 19124. Di sini saya akan melakukan ujian OSJE yaitu batu efektif. Batu efektif adalah latihan batu untuk mengeluarkan sekret atau dahak yang menghambat saluran pernafasan. Tujuannya yaitu membebaskan jalan nafas, 2. Mengeluarkan dahak. Selamat pagi, perkenalkan nama saya perawat Ines yang berjaga di sini dari jam 7 pagi hingga jam 2 siang. Apakah benar ini dengan Bapak Rusdi usia 50 tahun? Iya, benar, Sus. Baik, saya izin untuk melihat gelang identitasnya ya, Pak. Ya, benar Bapak Rusdi. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif yang bertujuan untuk membebaskan jalan nafas serta mengeluarkan dahak ya, Pak. Iya, Sus. Untuk prosedurnya, nanti letakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut ya, Pak. Iya, Sus. Lalu tarik nafas selama 3 hitungan, 1, 2, 3. Lalu hembuskan. Lalu tarik nafas lagi 3. Lalu hembuskan. Setelah itu hitungan ketiga, Bapak menahan nafas. Lalu batukan dengan kuat. Begitu ya, Pak. Iya, Sus. Batu efektif membutuhkan waktu 10-15 menit ya, Pak. Iya, Sus. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Apakah ini ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada, Sus. Baik, saya akan mencuci tangan terlebih dahulu ya. Privasi klien. Saya izin untuk memakai APD terlebih dahulu ya, Pak. Iya, Sus. Baik, saya izin untuk melepas selang oksigennya ya, Pak. Iya. Baik, saya bantu untuk duduk ya, Pak. Iya. Apakah lutut Bapak bisa ditekuk? Bisa, Sus. Saya bantu mundur lutut ke belakang ya, Pak. Iya, Sus. 1, 2, 3. Baik. Silahkan terlebih dahulu. Saya izin untuk memasangkan relak ya, Pak. Iya, Sus. Baik, saya contohkan untuk melakukan pernafasan batu efektif ya. Silahkan Bapak perhatikan. Iya. Letakkan tangan di dada, satunya di perut. Tarik nafas dalam 3 hitungan, 1, 2, 3. Saya contohkan untuk melakukan pernafasan batu efektif terlebih dahulu ya, Pak. Iya. Silahkan Bapak perhatikan. Letakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Lalu tarik nafas dalam 3 hitungan, 1, 2, 3. Lalu hembuskan. Tarik nafas dalam 3 hitungan, 1, 2, 3. Lalu hembuskan lewat mulut. Tarik nafas dalam 3 hitungan, 1, 2, 3. Lalu tahan dan batukan.
usahakan Bapak melakukan batuk efektif sesuai dengan instruksi saya ya Pak. Iya. Letakkan tangan satu di dada dan satu di perut. Tarik nafas dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Hembuskan lewat mulut. Tarik nafas dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Hembuskan lewat mulut. Tarik nafas dalam 3 hitungan Pak. 1, 2, 3. Tahan, lalu batukkan dengan kuat. Saya mohon izin untuk melepas perlaknya terlebih dahulu ya Pak. Iya, sus. Saya bantu untuk memposisikan seperti semula ya Pak. Iya, sus. Baik, Bapak maju. Silahkan lututnya ditekuk terlebih dahulu ya Pak. 1, 2, 3. Untuk tiduran ya Pak. Iya. Izinkan saya untuk memasang selang oksigen. Apakah posisinya sudah nyaman Pak? Sudah, sus. Baik, saya izin untuk melepas APD terlebih dahulu ya. Iya, silahkan. Bagaimana Pak setelah saya melakukan tindakan? Apakah sudah nyaman? Sudah, sus. Apakah ada keluhan lain? Tidak ada. Baik, saya akan kesini lagi nanti jam 10 akan saya beri obat ya. Iya, sus. Apakah ada pertanyaan Pak? Tidak, sus. Baik, jika tidak ada pertanyaan, saya akan kembali ke ruang jaga perawat. Jika Bapak memerlukan sesuatu, silahkan tekan tombol yang ada di sini ya Pak. Iya. Baik, selamat pagi Pak. Pagi, sus. Sekian video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.